Бисмиллах, алхьамдулиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Вай тахана окху аренцахь, Европехь йолу пачхьалкхашкахь хьаэцча, Германехь, Австрехь, Швецехь, иштта кхин йолу пачхьалкхашкахь хир ду иза. ТӀаккха миграционка хуьлийла, телевидени хуьлийла, радио, газеташ хуьлийла, я цхьа кхин йолу, цхьа административный, администрацехь болу белхаш хуьлийла, иза хьаьжча, дуккха гӀазкхий карабо, цигахь болх беш, лакхара меттигаш дӀалаьцна а болуш. ТӀаккха 10 шо хьалха, 15 шо хьалха шайн хьа а баьхкина, шайн мотт Ӏамийна, болх а беш, тӀаккха шайн лакхара меттигаш хьа а луьйцуш, дӀахӀиттина и гӀазкхий. ТӀаккха вай санна, вай нохчех хьаэцча, вай бежанчаш ду олий, вай тӀелаьцча кхара кхузахь деша а аьтто бу, оьшучу хӀуманна гӀо а до кхара. Амма оцу гӀазкхий церан и аьттонаш бац, делахь уьш хьа а богӀий, рабочий виза йоккхий, я деша богӀу, я хьа богӀий, иштта хьа а богӀий, мотт Ӏамабой, шайн балха а хӀуьттий, меттигаш дӀа а луьйций, болх бо цара. ТӀаккха тахана, хӀинца оцу миграционке вахча, цигахь интервью дӀаяла вай доьзал нохчий тӀебахча, иштта гӀазкхий нисвелча цигахь, оцара хӀун диканиг, хӀун дика болх бийр бу цара, я хӀун дика агӀор гӀо дийр ду цара, я хӀун аьлла, оьшучунна интервью елча оьшучунна позитив лур яц цара, я ца оьшучарна лур ю цара иза. Аьтто бу-кх церан и болх бан. ТӀаккха тахана уьш дукха хьолахь, оцу Путин Ӏедална реза а болуш ма бай и гӀазкхий кхузахь берш а, окху Европехь берш а. ТӀаккха церан белхало хила тарлуш бу уьш дукхахберш, ша берш бацахь а. ТӀаккха церан белхало уьш хилча дуккха а агӀонаш, дуккха а аьттонаш бу-кх церан вайна новкъарло ян а, шайн гӀуллакх чекхдаккха а, шайн аьттонаш нисбан а. Аьтто бу-кх церан оцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха вай хила дезаш дара и хӀума тахана, вай хила дезаш дара иштта меттехь болх беш, 10, 15 шо, 20 шо хьалха хьа а даьхкина кхузахь Ӏаш ма дай вай. Иштта меттигашкахь, дукха хьолахь, вай хила дезаш ма дара, лакхара меттигаш дӀа а лаьцна вай хилча тахана вай къоман, вай нахана гӀо дан аьтту хир бара вай. Тахана дика адвокаташ хилча, деша а деш кхузахь болх беш, дика адвокаташ хилча, тахана мел атта дац адвокат, дика адвокат лаца, и карава мел атта дац вайна. ТӀаккха тахана и аьттонаш хир бара вай. Миграционкехь болх беш вай нохчий белхьара мел атта хир дара вайна. И позитив йохучарна, и нах хьийза а ца беш царна, и дӀаяла, хьанна яла еза а, хьанна яла ца еза а, вайна санна, вайначул дикох цхьанне хуур дацара иза. ТӀаккха оьшучу хӀуманна гӀо дан, кехаташ долу хӀуманна кхечунца, муьлхха а далуш долу гӀо дан аьтту хир бара-кх тахана шен къомах волу сагана оьшуш долу хӀуманна. Вайна карор дара-кх и хӀума тахана вай иштта и болх беш белхьара, вай доьшуш делхьара. Болх лохучу хенахь, шена болх каричхьана, шен гӀуллакх хилчхьана аьлла а ца лохуш, и болх шен къомана а пайдехь хир ву-кх ша аьлла, и лохуш белхьара. ТӀаккха тахана вай аренцахь а дуккха а го-кх вайна, газеташкахь а, кхечанахь а, телевиденехь а вайх вон дерг олуш карадо вайна дукха хьолахь, тӀаккха вай реза доцуш хуьлу вай, вайх вон дерг хӀунда олу, диканиг олуш а дац, диканиг хьаха а ца до, диканиг хьахаде аьлча, я вай къомаца йолу, вай болу сингаттам хьахабе аьлча, иза хьаха а ца бо кхара бохуш, реза доцуш хуьлу-кх вай. ТӀаккха тахана вайна и оьшуш ца хилча, вай окху хӀуманна сагатдеш ца хилча, вай окху хӀуманца бала кхочуш ца хилча, вайх диканиг алий, диканиг яздай, цхьанний бала кхочур бац, цхьанний оьшуш дац иза. Цул совнах вай хьалха ма-аллара цигахь болх беш, гӀазкхий хуьлуш хилча, нислуш хилча, цара хӀетте а язйойтур дац вайх диканиг. ТӀаккха тахана вай дан дезаш дара и хӀума дуй. Цхьаьнгге хӀума язде, тхоьх диканиг язде, я вониг яздина ца Ӏаш. Диканиг дика агӀо а йийца, тхан агӀо а йийца, тхуна хетарг ала бохуш, цаьрга дехарш дан а ца дезаш, вай ваьш вайна оьшург яздан, ала, дийца аьттонаш хир бара вай, вай хьайиллина ваьш, вай телеканал елхьара, я газеташ делхьара вай хьадиллина, я цигахь болх беш делхьара вай. Иштта агӀонаш хир ма яра вай тахана. Цундела вай тахана оьшуш дерг, вайн инзаре чӀогӀа оьшуш дерг, дешар ду-кх вайна оьшуш дерг. ХӀунда аьлча, окху аренцахь кхеран медициниг хьаьжча, кхеран образованиг хьаьжча, кхеран технологишка хьаьжча, хӀорш, кхеран болх, меттиг, кхидерг, кхеран нахана йина йолу условишка хьаьжча, оцу меттехь го вай къам окху къаьмнашал мел дукха тӀаьхьадисина ду. Инзаре дукха тӀаьхьадисина ду вай оцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха мел атта а вай хьаэцча, мел кӀезга а хьаэцча, хӀинца окху болх беш нисло-кх и заявление язде аьлча, масала, 100 сагана юкъера цхьа саг волу-кх и заявление яздан хууш, и яздеш. Уггар атта цхьа гӀазкхийн маттахь, элементарный заявление яздан а ца хууш хьолехь ма ду вай тахана. Ас со хьекъал долуш ву бохург дац шуна и. Со ву шуна ас вуьйцуш верг, вай массо а ду шуна вай дуьйцуш дерг дукха хьолехь. Вай доьшуш берш бу кхузахь, болх беш берш бу дикачу метте дӀахӀиттина, шайн къоман гӀо а деш, дика иштта къахьоьгуш берш бу. Амма уьш пӀелгаш тӀехь багарбала бен бац. Вай хила дезачуьнга хьаьжча, инзаре кӀезиг ду доьшучохь а вай, кӀезиг ду вай болх бешчохь а, дикачу меттигашкахь а кӀезиг ду вай. ТӀаккха вай дешарна тӀе ойла тӀеяхийтар, вай кегийрхошка дешийтар, массочу агӀора царна и дешар марза агӀо къахьега дезаш ду аьлла хета вайна. ХӀунда аьлча тахана оццула тӀаьхьадиссина долу вай, вай маршо а еза вайна, вай пачхьалкх а еза вайна, нийсо а еза вайна. Амма и шадерг дӀахӀотто хьекъал а ма дезий, Ӏилма а деза, дуьнен чохь долу хьал довза а, политика йовза а оьшу вайна. Вайна лоьраш оьшу, вайна адвокаташ оьшу, вайна инженераш оьшу. Тахана оьшуш ду-кх вайна уьш. Цундела вайна дешар ду гуттар чӀогӀа оьшуш дерг. Вай дешар тӀехь вай нис ца лахь, вайга цхьа хӀума нислур ду аьлла ца хета вайна. Цундела коьрта Ӏалашо, тахана вай фонд, ассоциаци, вай беш болх хӀинца цхьаболчарна гуш хир ду оцу Египтехь, иштта бусалба дин Ӏамош болу вай кегийрхошна, уьш дин Ӏамош болу вай мутаӀеламашна гӀо дан гӀерташ бахьанаш лелош ду вай. Делахь и бохург дац, вай деккъа дин Ӏамошчарна гӀо а деш, кхин цхьанна хӀуманца бала бац бохург дац иза. Дала мукъалахь, вай оцу хӀуманна тӀехь беш болх бу, вай Ӏалашо а ю, муьлхха а пайдехь болу болх, муьлхха а пайдехь долу хӀума Ӏамош, доьшуш волчунна гӀо дан Ӏалашо ю вай. Тахана вай хьалакхуьуш болу кегийрхошна и Ӏамадан, и дешийта, царна и дешар марздан, хӀунда аьлча тахана кхана ца хийцалахь а, вай оцу тӀехь тӀетаьӀӀана болх бахь, хӀора дийнахь вай къа а хьоьгуш вай болх бахь, 10 шо даьлча, 15 шо даьлча, 20 шо даьлча, вай къам вайга хийцалахь, вай образованица йолу хӀума вай нисдахь, хьекъалца вай нислахь, цхьа 20 шо даьлча хуьлахь а, вай хьал хийцаделла хир ду, вай ваьш хийцалахь, тӀаккха вай хьал а, вай ваьш бахьана дича, Дала вай хьал хуьйцур ду, Дала мукъалахь, вай ваьш нисделчхьана. Цундела вай Ӏалашо тахана муьлхха а дуьненан Ӏилма Ӏамош велахь, институтехь, университетехь, кхечанахь и студенташа, царна гӀо дар, церан аьтто бар Ӏалашо ю вай, цу тӀехь вай болх беш ду, тахана аьттонаш ледар белахь а, делахь а вай цу хӀуманах сагатдеш ду, цу хӀуманна ойла еш ду, оцу хӀуманна тӀехь къахьоьгуш ду, Дала мукъалахь. ТӀаккха Дала тӀаьхье беркате а йойла, массо а дикачу хӀуманна тӀехь АллахӀ Дала аьтто бойла. ЛадугӀурна Дела реза хуьлийла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.